«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды. Крезьгуро дуннее выем удмурт семья. Кыӵе со? Иван Белослудцев. Мар каре артист армия бере? Тодматскон сэрегамы Иван выныз, Антон Белослудцев. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Самое главное, луыны кулэ желание, и всё, и стремление. И поставить цель, и кызьы ке но лэсьтыны ваньзэ, чтобы мед пӧрмоз шуыса. И крезьгур умойзэ кылзыны, чтобы умой мед этот, формироваться кариськоз восприятие. Мон кутски кырӟаны этот садикысен ещё. Дядя Петя милям вань, со милемды, монэ дышетӥз кырӟан. Клубысен мон кырӟалляй пыр, сэре нуллӥз Ижевске но даже, Кезын но всякий. Кырӟалляй, отын дыши кырӟан тӥни. Ну, сэре вань отбордысь кутски гитараен шудыны, гармошкаен шудко. Мыным повезло, нылпиосын потэ. Нылы но, пиосы но туж. Ну, мон мае соослы вкладывала, со мынам берытске. Белослудцевъёс. Бадӟымез нылзы Алёна. Собере Иван, пичиез Антон. Нылзы Алёна анайзы выжые кошкиз. Дышетӥсь. Визьмо, йӧно, сабырлы. Иван али Ижкарын, пыд вылаз султӥз ни. Антон пичиез дышетске школаын. Пиос бадӟымез но, пичиез но крезьгуро ӧре выемын. Йыразы музыка, ритмъёс, басъёс, битъёс. Антон тани агаез шоры учкыса ик вылды гитаралы но синмаськиз. Перво просто Ваня дышетэ вал но шудыны, мынам маке неинтересно потэ вал. Собере Ваня армие кошкиз, кыӵе ке мӧзмыт луиз, и сэре мон кутски ни ачим шудылыны, тӥни нормально вроде пӧрме ни. Быдэстэм ужезлы Антон аслыз ачиз нормально дунъет пуктэ. Иван чурыт кылзэ вера, ужанэз вань на. Мар бен, Антон та дырозь но агаезлэсь визьнодамзэ, лек куараен вазиськемзэ одӥг пол гинэ ӧз кылылы. Пияшлэн йырыз кур ӧвӧл, агай со, агай ни. Со вообще туж офигенно. Вань ке братше. Ну, огнам скучно луысал. А соин хоть ма можно лэсьтыны, хоть ма, айда пе, кызьы со, видео снять, мон давай шуо. Повязка всякий лэсьтӥськом, или кепка, или причёска кыӵе ке лэсьтӥськом. Собере юн кема турттӥськом, психовать тӥськом. Ваня психовать тэ но, сэре обратно, давай пе, выльысь, сэре пӧрме но, ой, кыӵе ӟеч, сэре луэ. Гожъяло ни, сэре отын трос учкемын луэ. Самый трос учкемез 2000, мар-а ни, калык учкизы. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Концертный зал пӧрмы. Дак туэ гужем пырко но, мама, ветлы-ка пе. Понӥллям, одӥгез кышет керттэм бере, одӥгезлэн очки понэмын. Пуксиллям, сейчас пе ми шудом. Музыка включитлям, рок. И одӥгез гитараен пе шудко, одӥгез барабанэн. Выро ук, выро ук. Мыным кельше ке, мон верасько солы: молодец шуса. Да, озьы вань, молодец, но пӧрмиз. А ӧз ке, верасько: да мар тон карид вообще, тон адӟиськод-а тазьы карыны ӧй вал шуса. Со шуэ, несь пуке, учке, со пичигес ай вал ещё. Куке тӥни видеоос ми гожъяськом вал син, гуртын со аккордеонэн шудэ, мон гитараен шудӥсько. И со вал туж смешно, конечно. Ми ачимес подбирали, нотаосты кыкнамы ик ум тодӥське. Ой, и со мар ке каре, просто на слух подбираем. Солэн мар ке уг пӧрмы, не то нотазэ кутэ, и мон черектӥсько, короче. Со, бен, валай, короче, со бордысь мар ке но пӧрмиз тӥни. Ну, прикольный видюшкаос вал так. Агаез али Ижкарын бере, Антон анай-атаезлэсь корказэ ӝытлы быдэ одӥгназ концерт площадкалы пӧрмытэ. Гитараен сяна, тани компьютер сьӧрын пукыкуз ымыз гинэ но крезьгуро инструмент. Но паймытӥз ӝужась кизили мукетэныз, агаез сямен ик кырӟанъёс гожъяны кутскем. Мон вал в шоке тоже. Ну, как бы не так уж в шоке. Тодӥсько вал, что всё к этому идёт. В общем, алигес гуртэ бертӥ вал мон, мар ке со Шундыкарлы дасяське вал кадь. И со дышетэ вал кырӟан, кудзэ солы заданиен сётӥзы. И мар ке вераськыса ми соин пуким, пуким, и со шуиз, мынам кырӟанэ вань шуса, мар-а, ну-ка, пӧй, давай. Со полка вылысь кытысь ке тетрадьзэ поттӥз, мар ке усьтӥз отысь, созэ, и давай кутскиз мар ке шудыны. Кырӟа, ну, да, прикольно, мон вал, кӧня ке, ну, этот, ну, шумпотымон сыӵе, пияш будэ шуса, то есть со молодец. Кытын тон мынам нылашем, малпаськод тон но шуд-а монэ, тынад мусо ымныд возьматске йыразям луыны. Та сярысь анаез нырысьсэ тодӥз, пиезлэсь интервью сётэмзэ висъет сьӧрын кылзыкуз. Валамон, шумпотӥз, но ог вакытэ ӵошатэмез потытэк но крезьгурчи пиоссэ ӵошатыны кутскиз. Иван, пе, выль ужъёссэ дунъяны, кылзыны сётэ вал. Таизлэн нырысетӥ кылзӥсез анаез ӧвӧл, агаез. Соиз милям востэмгес вал пичи дырысен ик, но юн ваменэз. Как мае ке, али но солы вераськод ке, лучше йырыз курыке, вообще со вообще ӧй вазьло но, ну, нервничать ке каре. Зэр отчы ке сое ачиз вераськыны. А таиз шумный. Мед тае ушъялозы, яратэ со ушъяськыны, мед, Антон. Ну, весёлый тӥ вообще. Да пыр со, как кытчы ке но, мон мыно, мон. Антонлэн таӵе мылокыдо шумприч луэмез туж ӟеч, быгатонлыкъёсыз арысь аре будо. Табере медам гинэ азьтэмскы, шуэ Иван. Ваня ачиз но али крезьгуро ӧрын тодон-валанъёссэ муромытэ. Юртто «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёс. Егит кырӟась ӝыны арзэ ини та коллективен ӵош одӥг сцена вылын. Мыным вал секыт гинэ арми бере. Малы ке шуоно, мон уг тодӥськы вал, мар карыны. Мыным потэ, котькуд пиосмуртлэн со озьы луэ, армиысь бертэм бераз уг тоды, мар карыны. Ну, если солэн кыӵе ке до армии ке ӧй вал конкретный кыӵе ке но ужез. Вот. Со тодэ, мар карыны бертыса, мынам нокыӵе но малпанъёс ӧй вал, мон удмурт факультетэз быдэстӥ, дышетӥсь мынам луэме потэ вал бере. Кырӟаны яратӥсько бере, уг тодӥськы вал, мар карыны, в общем. Собере уж инты капчи ик ӧвӧл шедьтыны милям палъёсын. Если маин ке но ӝуасько, а мон ӝуасько именно крезьгурен бере, мар крезьгур гожъясько, малпасько, соин но ужме герӟаны кулэ шуса. Вот. Озьы мон вуи «Шулдыр ӝытэ». Ну, просто со милям уг зӧкъяськы ик, со, ну, востэм ӧвӧл ни, первый та сцена вылэ потса но кышкаса кырӟалэ вал. Ой, али «Шулдыр ӝытэн» ветлӥз но. Просто чебер синмы ик пиштӥз, потӥз тӧдьы дэремен отын, кырӟаз шулдыр. Яраське ни, шуом. Вообще куараез но яраське. Как живот чудно потӥсько ке, дак радиоез. Ну, витько ни, вуза ваньмыз меда включить кар. Ой, включить ке, зол карко ни ваньмыз шуса. Шумпотэмен артэ, ог вакытэ укыр тодмо луэмезлэсь шуэрскиськод, но уродзэ малпаса ӧвӧл, син усемлэсь кышкаськод. Быдэ вуэмезлы ӝожомиськод, шуэ анайзы. Бен, анай-атайлэн со котьку озьы, бурд улад возем пиосыд асьсэ улоназы лобӟо ке, сюлмаськытэк уг луы. Соин но нырысетӥ вамышъёссы котьку тодэ лыкто. Тани Иван но элькунамы улӥсьёс понна кыдам артист ни, нош анай понна котькулы дуно пиез. Удмурт урокын машина рисовать пуклэ вал. Пырысен сое вералляз класс руководителез Надежда Николаевна. Ваня, лыдӟиськы, тод, кылбуръёс гожъя, кулэ со тыныд луоз. Ну, мама, сое каром уг. Табере ветлэм Глухова Галина Анатольевна, а мон как раз школаын ӧй вал, а мон сое культпросветэ дасясько. Ну, шудэ ни бере дак. Табере УдГУ-э пе поступать карко. Ма тон отын карод, тон урокын но дышетскы, шуисько. Ну, сэре тӥни пыриз отын но, татын но, культпросветэ но и татын но. И пыриз УдГУ. Тӥни отын сэре со гожъяськыны дыръяз. Кырӟан ачиз, со чисто пайми, кылбур гожъяны дыръяз ачиз. И сэре кылъёсыз но нормальный ещё. Сэре мелодия гожъяны дыръяз. кыскыны косэ но. Шулдыресь пе снялся. Нош собере «Кырӟан бере кырӟан», «Ньыль чебер пиос» группа, пичи калыкъёслэн Евровиденизы, таиз сярысь Иван Белослудцевлэн фанатъёсыз умой тодо. Нош армиысь бертэм бераз пиосмурт выль огазеяськонэн тодматӥз — «Суоми» нимо группа. «Ньыль чебер пиослэн» историез со туж капчи вераны сое уз луы дыр. Малы ке шуоно, отын составез сыӵе вал, то что непостоянный вообще, кин ке кошке, кин ке мукетыз лыктэ, собере кин ке уг быгаты мар ке но кырӟаны, ещё мар ке, и туж шер ми выступать карылӥськом вал. И «Суомиен» та же самая почти история. Тоже туж ӵем выступлениос ум сётъяське, тани берпуметӥез вал этот, ну, Москвае ветлӥм ми соосын Гербере. Собере Шарканын вал open air, вот. Отын выступить карим. «Суоми» группаын куинь гинэ адями али. Малы ке шуоно, милям крезьгуръёсмы, кудъёсыз шудӥськом вал «Ньыль чебер пиосын», соос пӧлысь отын вань кырӟанъёс, ну, соос ик можно шуыны, но уже мукет обработкаен, мар-а шуод, более электронный луиз со милям. Кыӵе сюрес возьма Иванэз, ӝоген учко. «Шулдыр ӝыт» ансамбль Ванялэн крезьгурен герӟаськем улоназ выль вакыт, выль опыт яке мукет сямен визьнод люкан. Нош выныз Антон сцена сьӧрысь малпанъёсын выйыса ке но, дышетскон ӧрын. Туэ со укмысэтӥ классын. Шӧдске, арес капчи ик уз луы, тулыс экзаменъёс сётоно.